nungsiba ichilinausing ekhoi mamangi video amada Nupagi Minggi Artha ahanba tangkak oina punna khangminakhrei ngasidi anisuba tangkak oina punna khangminarasi ahanbada F na hoba Nupagi mamingsing khangminasi Faruk achumba maral khaidokpa Fatik mathauna leiba Fakir chauthokpa Fazil ilma leiba Farhat shanti leiba Furqan achum aral khaidokpa Farid ani sudaba manaba leitaba Fahim bhap taba akal leiba Fayaz thamoy chauthokpa Firoz mai pakpa Faiz kaanaba Faisal faisla tauba Jina huba Nupagi mamingsing amuk khangminarasi Gabir haukraba Garis lei thaba upambi thaba Gasik purnimagi ahing Gasif harau tayamna punsi lenba Galib ngamba makok thongba Aitsna hoba Nupagi mamingsing artha punna khangminarasi Haris lau singu tauba Hatim wakhal thamoy chauthokpa kathokpa Hasim mapoktagi yaurakpa lamchat hotnaba kanba Hakim luchingba ningthau Haris ngak senbiba Halim chahi suraba fakhang Hazim konagi mityeng sanna uba haisingba Hasib hisab tawbada maming chatpa Hamid magun thagatpa Hasid punsinba miyoy Hafi nungsi mityeng utpa Hamid athumba Hasim hanna tawba Hasin fazaba Habis thingba Hazir fattabadagi senaba kihanba Habib nungsiba Hasan maithong ningthizaba Hasib hisab tawba Hasin fazaba Hisam talwar thangsang Hussein afaba Hasmat matik magun leiba Hasin achetpa Hasan changjafam Hisan hiyai Hasif thauna leiba Hatiz mal marang kaiba Hafiz ngak senba mi Hakim lausing leiba mi Halim thamoy nauba mi Halil asengba maruk Hamid magun thagatpa Himayat mateng pangba Halif mateng tauba KH na hoba mukpunna khangminarasi Khalid lengdan asum leiba Khatir seba tauba Khalif mahut sinba Khabir pau lauba Kalik lamchat fazaba Khalil maruk Jena hoba Nupagi mamingsing artha mukpunna khangminarasi Jakir jikar tauba Allah buningsingba Jakir thauna leiba Janib tunginba Jabir mapung phan ilma leiba Zakaria jikar yamna tauba Zaki bhap taba asengba Zakir Allah bu yamna ningsingba Jalik machin yangba wahi ningthizaba Zamir maithong ningthizaba thauna leiba Jawid lengdana leiba Zasir thauna utpa Zasim hakchang chawba Zalil thak wangba Zamil fazaba Jamal ningthizaba Jawhar atang banung Zahir fazaba khonjel wangba Zahid fattabadagi senaba Zahir arangba Zazir khangnaba Jair unaba Jafir likla apun balanmi Jakin amata oiba Jahim anakpa Jad lambi Zabarkan purnimagi thaza Zabrin awangba thag Zubaid khangatlaba Zubair mathauna leiba Zazir thingba Zarmin malchang marang kaiba Jaim luchingba achauba Zakyas asengba Zalal athumba ising
Jiyad manam nungsiba, Zain ningthizaba, Zaid ahenba, Jabit akanba, Chalak leiba, Jahik nokpa, Jafir mateng pangba, Jamin jimadar, Zamir pukningi khonjel, Jaif mehman, Jahir afongba, Jafir mai pakpa, Jamir urakpa, Jarif harauba, Juhur fongdokpa. Ke na huba nupagi mamingsingi artha muk khangminasi. Kasim mateng tauba, Kasim khaidokpa yenba mi, Kutub afaba, Karim afaba tauba, Kasir fagi tauba, Kasif uhanba, Karam thaujal heiba mateng tauba, Kifayat ngakpa, Kalim wari saba, Kausar jannat ki turel. El na huba nupagi mamingsingi artha muk khangminasi. Labib hai singba, Latif minungsi chawba, Lukman ngamba makok thongba. Em na huba nupagi mamingsingi muk khangminasi. Majid izzat tawbada matik chaba, Madik thak wangba, Mubarak barkat leiba, Mubin mangal fonglakba, Mutki gunadagi ngakna leiba, Allah bu kiba. Mujahid Allah gidamak lan tawnaba, Majid achauba thak, Mahmud pam nakraba, Magun thagat nakraba, Muhib nungsiba, Mahabub marb yamna nungsinaba, Mohsin afaba tawba, Mukhtar ikhtiyar piraba, Mudabbir asingba akal leiba, Murtaza yabiraba, Murtaz nungaina punsi len thokba, Murtaz ibadat tawba, Muzammil fi yamsinba, Masrur harauba, Mas'ud maraiba faba, Maskur athotpa khonjel, Musahid sakhi piba, Musir walking chatpa, Musraf izzat leiba awangba thak, Mustaq yamna pamba uningbagi apaamba, Mashhud leiba hazir oiba, Musmir fazanna amasung thuna thabak tawba, Misbah thaumai mangal, Misbahuddin din Islamgi mangal, Mustafa khangat laba, Mutiur Rahman thaujal heiba mapugi haiba inba, Muzahir uhanba fongdokba, Mazhar awangba fongba, Muzaffar mai pakpa apamba fangba, Muaz hingfam, Mi'raz thak wangba, Maruf maming chatpa, Masuk nungsiba, Masum guna leitaba, Mukarrab anakpa, Makbul maming chatpa yakhraba pamkhraba, Maksud wakhal tawba, Mukim leppa, Munan prize piba, Muntazir ngaiba, Mansur mateng tawkhraba, mai pakhraba. Minhaz tarika niyam, Manzar urakpa, Manzur yabiraba pamlaba, Munawar mangal piba awangba, Munir mangal, Munif asengba awangba thak, Musa nabigi maming ishingdagi lawthoklaba, Mehtab thagi mangal. En hubau nupagi mamingsingi artha muk khangminarsi. Nazir yengba mi, Nasir mateng tawba, Nazib afaba asengba, Nadim naksinnaba marub, Nazir Allah bu kihanba, Nasim ayingba ising, Asengba nungsid nasat harauba, Nazif halal asengba, Naim niyamat lawba, Nawaz thak wangba, Izzat leiba, Nur mangal arangba, Nayaz thazba wakhal tawba. Arna huba nupagi mamingsinga muk punna khangminasi. Rabis lepa leifam khanba, Rasik khongfam chetpa, Rabit ibadat tawba, Rasim achenba ising, Rahib thamoi nauba, Rabig harau tayamba santi oiba, Rajih khwaidagi faba, Rahat santi oiba pothaba, Rahil langphai chatpagi thaurang tawba, Rajil khongna chatpa, Rahim thaujal tawba, Rakhi harauna punsi lenba, Razin atopagi oiba, Raji atopada tawba, Rasin
yamna fazana cheksinba. Rasid achumba fangba. Raif hengatba. Rai mang thaba ningthau. Rafik minungsi chawba. Rasid midyeng fam. Raz yaba. Ragib apaamba pokpa. Rafid mateng tawbiba mi. Rafif ngan thoiba. Rakib punna chatminnaba. Rami onba. Ramis santi fangba. Ramik izzat layba. Rahin haiba inba. Ramin yathang inba. Ratim chetna paiba. Rakib ubami yengbami. Rakid arepa. Rabid khazana langai pukai senaba. Rahi lambi chatpa. Rajab ikaiba. Rahik harauba. Rahil langphaygi thaurang tauba. Razi ehshan tauba. Rasid achumba fangba. Rasib marub. Razi yaba harauba. Rafia awangba thak wangba. Rafik achetpa marub. Rafat thak wangba. Rakib wakhal thamba yangsinjaba. Rakim iba aiba. Rukban sawari thauba. Ramid ahenba. Ramil leitengba. Ramiz lawsing layba. Ramiz tenjay. Rauhan harauba. Rahil chatpa. Rausan mangal. Raufas angang basam. Ruhul amin amanatdar. Raunak leiteng. Rahid athotpa. Rahis harauba. Rayhan manam nungsiba pambi. Riyaz zannat ki laikol. Rais mal yamna layba luchingba. Riyas nungsiba. Riyasad hukumat mafam. Rival kaigum thauna layba. Rimand mateng tumin layba. Es na hoba Nupagi maming singi artha mukpunna khangin rasi. Sajid saza tauba. Ibadat tauba. Sabih iroiba. Saji sokpa. Sakhir thamoy huba. Satya awangba. Sad mikup. Said apomba. Said pambom. Saif anak pamari. Sai hotnaba. Salif chapmanana tauba. Hanna pangthokpa. Salik Allah ganaknaba pamba. Samya taba. Same asum hingduna layba. Savkat makok thongba. Sabil lambi. Sajad ibadat tauba. Sajil fazaba. Sajat afaba. Sakhi thamoy chawthokba. Saddad achumba lambi. Sadid cheksinba achumba lambi. Sadim Allah buyamna ningsingba. Shiraz thaumay khonjel. Sarhan thamoy. Sarbaz thauna layba. Sartaz koki tupi. Sardar luchingba. Sarkhil lusingba. Shad afaba. Saud achumba. Sayid afaba. Saad izzat layba. Saad maraiba phaba. Sufyan Hazrat Abu Sufyan sahabigi maming. Safir paumi safar tauba. Safan hisab tauba. Safi athauba. Sikandar awangba. Sukut santi. Salam santi oiba. Sultan ningthau. Sulaiman Hazrat Sulaiman gi maming. Salman yamna maming chatpa sahabi amagi maming. Salim thamoy sengba santi. Salit khudak ki paukhum. Salbub phanglaba. Samya taba. Samin noiba. Samih jawan kathokpa. Samir wari tahanba. Samsar paumi. Suhail thawan michak amagi maming. Sayid luchingba. Sayyar thuna chatpa. Safi fahanba. Sadab atek anau. Sad harauba. Sarif thakpa. Sarik mangal. Sakir sukar tauba. Samil phangba amat oiba. San ningthijaba. Sahid sakhi. Sanif mapung fana pangthokpa. Sadil thangatpa. Sarukh maithong fazaba. Sabik thak wangba. Sagil Allah gi zikr tauba. Sarikh achaubami. Sabir lamchat fazaba. Sajad thauna layba. Sadif thapna kanba. Sarafat afaba. Saruk
numit thokpo Sharif aseng be izzat leibo Swaib Allah gi paigambar amagi maming achumba lambi da purakpo Soil Thawan michakum langbo Sawur gyan leibo Sagif yamna nungsibo Sifa nabadagi farakpo Safik thawzal heibo Safya safat tawbo Safkat afaba tawbo Sukar Allah gi sukar tawbo Sakib sabar tawbo Sakil maithong ningthi zaba nupa Samsat asangba fazaba upambi Samir hotnaba kanba Samim manam nungsiba Saukat thak awangba Sahid sakhi piba Sahezat ningthawgi macha Sahim thawna leiba gyan yamna leiba Sabir yamna sabar tawba Sadik achumba ngangba Sadir hukum tawba Sarim maringzel leiba Sarik apil tawba Salih afaba Samit tumin leiba Safwan yamna langbanung Salahuddin din gi khonjel piba Tina huba nupagi maming singam khangmin rasi Tabik apamba Tarik ayuk ki thawan michak Tarik anauba mal fangba Atekpa uhay Talis mangal Tahir asengba Nungsirabi silinawsing Ngasigi di asif awatang khangmin rasi Mathangi ahum subatang kaktaw Kharga mukpuna khangmin rasi Allah amasung mahaki nungsiba Rasool S.A.W.gi apaambada punsi islamic kanna hotnasi